Shebi una don watch am now? No, I think una don watch am. Make una see how this guy dey suffer since for him cousin brother. See as Busy Ray dey suffer since for Nasty J. But where Nasty J dey now? No, where Nasty J dey now? Now, where him dey? Wicked set of human being. Mazi don spoil that guy finish. Like, Mazi don spoil that guy. See as this guy dey. Okay, una come across this video wey happen yesterday. Video wey be say we carry, I don't know where Jesse go bring the man come, say him go fit treat am. The man say, "Oya, mo enter water." We don already transfer 500,000 give this man. Now we reach there finish. Oya, the man dey talk say we go do am, he go give am 700,000. Oya, do the work. No be the money be the issue. We go pay the money. Now this man dey talk say he go sleep with Jesse for 3 days before he go fit heal Busy Ray. Which kind of wickedness be that one? Now see girl, the girl sef even willingly to give the man wetin the man need. But me, I no go fit allow person, see girl wey person dey train. Now you wey be cousin brother, you wey be in blood, like, una grow up the same place. Now still I dey talk to you, and now you no fit do anything. See another person dey suffer for your cousin brother head, but you don forget say, go back into your previous videos, you go see when Busy Ray dey suffer for you, dey fight for you and Mazi, dey fight for everybody, smart everybody. But where una dey today? The good una go pay am, na the bad una dey pay am. If anything happen to Busy Ray, Nasty, me, I go show you say I be devil. I go, if you like, carry police, carry anything you wan carry come. Me, I go make sure say I do you wetin I wan do you. If anything happen to Busy Ray and Use Nation and Mazi, I dey talk this one straight to you now. You see the way they carry poison Nasty J mind. You see the way they carry poison Nasty J mind. This way happen to them, it must happen to you. This thing wey happen today, if e no happen to a man wey take us am, me, if na to go diabolically, I go do am make e happen to you, so that you go feel the pains, you go feel the pains wey dey into these boys their body. When I do am, when e happen to you, yeah, make dem tag me say na me do am, because I dey talk am plain for social media say anything this way happen to them, I must make sure say e happen to you. You are very evil, you dey wicked. For you to dey possess Nasty mind say make no do anything concerning Busy Ray and Use Nation. Since the last time wey these guys dem show attention for where this Busy Ray and Use Nation dey, na only when dem carry dem go that guy wey treat Nasty. Now the man dey talk say no way, I no know whether na plan work. Since that time till date, no, make una check am, since that time till date, these guys dem never show any remorse at all. Instead, the useless human being go dey celebrate 1 million followers. Him cousin brother dey there dey die. Him cousin brother dey there dey die. Him dey celebrate. This guy get sense at all? No, Nasty, he get sense? When he get problem like this, Busy Ray go run like say he be madman. He go run like say he be madman. Dey even find bottle to fight army, fight police. Who does that? No, no. Which of your colleagues, which of your friends wey do all those things for you? No, tell me now. Shey you go through your previous video. This guy carry smart, dey waka for bush for your sake. Carry smart, dey waka for bush. Go Akwa Ibom, go this, go that. East, west, north and south. This guy dey follow you go. Now wey this guy just need help from you. Now wey need help from you, you allow am make dey die there. If anything happen to Busy Ray and Use Nation, Nasty, see you and Mazi. To God who made me, I no dey hide am. Me, I no dey hide my own. To God who made me. If I no, if killing na understand. If I go first of all, wetin I go do you? You say your mind go, you go dey ask whether na moon na where all of una grow be this. Like, you go dey ask whether na, because I go make sure say I go do wetin for this life, even to waka sef, you no go fit waka. Just pray make dem no cut their leg. Because if dem cut their leg, oh, Baba, your leg, dem go follow cut am. If you like, make don heal, make no heal. If you like, carry police put for house, carry army, your leg, dem must follow cut am. Be like say no know me. No, be like say na no know me. You are very wicked. For you today, outsider, na im dey struggle for your cousin brother head. For you today, outsider, wan give herself to native doctor, to juju person, to herbalist, just for your cousin brother to heal. Is that not selfishness? Is that not wickedness of you? What are you doing concerning Busy Ray and Use Nation? If I call you, you go tell me say man no dey disturb you. So they go even block my line. No dey reply me for WhatsApp again. That's wickedness. Me, I go still tell you plain and boom. Nasty. If anything should happen to Busy Ray, I dey talk am because the Baba talk am too. If anything happen, anything wey you see for your head, anything wey happen to you, make e take am like that, because na wetin you do others, na dem go do for you. Because I no see where this guy don wrong you. Like, I no see where this guy don wrong you at all wey go make you, you no go fit. If which kind pikin, no, you reason am na. This money dey, the money dey torment you as you get am, e dey torment you. No, the money dey torment you, you no dey feel. You think say na money wey you get, Baba, forget money wey you get o. I no dey reason money wey you get o. Me, I go touch you hand. I go touch you hand. Anything you wan do, do. I go touch you hand. Be like say no, no. Ma just stay plain and bull now. You and Mazi, anything una know say una go do now, because dem don dey call una name for this issue well well. Dem don dey mention una name. That juju una dey do, whether you dey use am. Ah, Jesus. Normally, I no wan just go too into details because na solution I dey find now. I no wan go into detail because you see that juju wey dem talk say dem plan for compound there, time go come, me, I go come dig am out. If you dey eat Busy Rest and UC Nation dey plus up or dey do, me, I go make sure say I come dig am. Just wait for my return. Just wait for my return, because I know say Busy Rest, dem must surely come out. You see this temptation wey dem face, and when he come out, he go watch, he go go through all these videos so that he go know the kind person wey he be. He go know the kind person wey he treat. 500,000 wey waste yesterday. Yet una no dey show any remorse. You go dey celebrate 1 million followers. 1 million followers, na him go treat your brother. 1 million followers, na the 1 million followers, na him go bring your brother back to life, him die. Na 1 million followers go bring the joy wey your brother dey give you. No, answer me. You dey celebrate 1 million followers, your cousin brother dey die. Your cousin brother dey die. Mazi, you and Nasi, you are very evil. You are wicked. Which kind heart una get? Which kind heart? See, this guy dey fight army, dey fight police. Boys go dey challenge you, him go dey fight for them. I know how Smart brother during the time of Smart issue, when this guy dey fight fight, dey fight fight, so dem tag am Spider-Man. But where him dey today now? Small sickness wey hold am, una, all of una don turn back. All of una don turn back against am. Nobody dey reason the matter again. When I talk, dem go say I dey talk rubbish. When I talk, dem go say I dey talk rubbish. Now, when I hear am, if anything happen to Busy Rest and UC Nation, their blood go dey. After, una go say Mohbad, Mohbad, Mohbad. See Mohbad wey die. I think na now when don die, now people dey come out for am, dey turn up for am. When the guy die alive, who come out for am? I no go allow mistake of another person happen again. Make una dey learn. If una no wan learn, make una learn now. Make una learn now. Nasty. If anything happen to Busy Rest and UC Nation, their blood go dey for your head. This one, I no dey talk am. If you like, make people dey come on social media, dey talk all the rubbish wey dem wan talk. You see this time around, eh? Me, I prepare for you full time. Anyhow you wan make we do am. As no one do the needful, me, I go tell you say I go force you comot for house, come do am. Anywhere you wan say, anywhere you know say we go carry these guys dem go, make we go treat them. If na the Akwa Ibom people dey talk say make we go, that place wey dem carry, come out, make we go there. Time no dey again because the things wey dey talk about these guys dem now, e don dey put fear for my body. These guys dem no get time anymore again. See as this, oh Jesus. See, in fact, cut this video, cut this video first, cut am.